Lungdamna Lai Siangtho Luka lian 12, a neu 8 pan 12 ciang. Note kiangah kong gen in ah, mite mai-ah kei hong sang peuhmah Mihing Tapa in zong Pasian vantung mite mai-ah a sang ding hi. Ahi hangin mite mai-ah hong nolhte Pasian vantung mite mai-ah ka nolh ding hi. Pasian le a siangtho nate a gensiatte a mawhna uh kimaisak thei ding hi. Ahi zongin Kha Siangtho a gensiatte peuhmah a mawhna uh kimaisak zo lo ding hi. Amaute in kikhopna inn sinagog mai-ah ahi zongin, ukna a neite le thuneite mai-ah ahi zongin, note hong paipih uh ciangin, bangci ka thuk kik ding hiam, bang thu ka gen ding hiam ci-in lunghimawh kei un. Bang hang hiam cihleh na gen ding uh thu tua hun ciangin Kha Siangtho in hong hilh ding hi, ci-in a gen hi. Hih in Topa lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.